Bonzour zot tou ki pe regard Bonzour Sesel. Mon byen kontan adres zot kelke parol. Parski efektivman, nou pe viv en moman byen enportan dan lavi de Repiblik Sesel, avek kanpanny elektoral an vi de leleksyon di Prezidan, Vis-Prezidan, me osi bann manm Lasanble Nasyonal. Donk se en moman enportan pour lasosyete seselwaz, lakanpanny, leleksyon, me osi le rezilta ki nou pou envite akeyir, le rezilta ki pou eksprim lamazorite. E donk nou pou apele osi akeyir le rezilta dan laserenite. Alor, lakanpanny elektoral, lademokrasi, leleksyon, se en moman enportan dan nou lavi. E mon ti a kontan remersye toudabor bann kandida, bann zonm, bann fanm ki pe met zot kandidatir pour le servis di byen komen, le servis de lasosyete. Mon krwar nou bezwen remersye zot e ankouraz zot dan zot langazman. Lapolitik, se leleksyon, pardon, leleksyon. Tou bann sitwayen ki'n atenn laz de 18 an, zot ganny en drwa de vot. Me osi, si vote se en drwa, vote osi se en devwar. E mon envit tou bann sitwayen, pa res dan lakaz. Nou ganny en devwar de vote. Nou ganny en devwar de partisipe a lavi de nou sosyete. En pe konm dan en fanmir, nou pa kapab dir, "Mon pa enterese avek fanmir mwan." Non, sak manm lafanmir bezwen santi li konserne par lasosyete, par lafanmir, de menm ki nou bezwen santi nou konserne par lasosyete. Nou pou al vote e sakenn dan en demokrasi, sakenn apele a vote libreman, dapre son konsyans. Dan en imen, se ki sakre, se lakonsyans. Se pour sa ki nou pa kapab vann nou konsyans. E se pour sa osi nou pa kapab manipil konsyans en dimoun, nou pa kapab aste konsyans en dimoun avek larzan, avek lalkol. Nou bezwen respekte laliberte de tou bann sitwayen. Levanzil, parski mon evek, Levanzil e Legliz pa donn konsign de vot. Levanzil pa dir nou pour ki nou bezwen vote. Par kont, lasazes biblik e lansennyman de Legliz kapab donn nou bann zoli reper dan mannyer nou viv lakanpanny elektoral e osi dan en diserneman. E mon ti a kontan donn zot de trwa legzanp. Premye legzanp mon ti a donnen, ki, konman mon'n dir taler la, politik li enportan. Li esansyel dan lavi lasosyete. Me zanmen politik pa kapab vin nou Bondye. San kwa lerla nou vin idolat, nou dir Labib. En dezyenm pwen mon ti a kontan soulinye, dan en demokrasi se normal ki annan deba, opinyon diferan, konfrontasyon dopinyon. Me zanmen, dapre Labib, nou pa kapab konsider en adverser konm en lennmi. Nou pa dakor avek li, nou pa pou vot konm li, byensir, me li pa en lennmi. Parski i annan en sel ras imen, e i annan en sel lasours pour nou tou. Dan Labib osi, i dir nou koumsa ki li enportan ki nou pran swen spesyal avek bann pli vilnerab. Sa mon krwar li enportan ki dan nou swa, nou veye a sela, ki nou kestyonn bann kandida par rapor a zot bann proze, par rapor bann personn vilnerab. E dan bann personn vilnerab, mon pans spesyalman a nou bann frer e ser ki viv ladiksyon. Ou konnen, Lesennyer, li'n liber son pep de lesklavaz. E ozordi ankor, Lesennyer pe vin liber nou de tou bann form lesklavaz. E lezadiksyon a lalkol, a ladrog, se en form lesklavaz. E nou bezwen evre pour liber nou bann frer e ser de sa lesklavaz la. Lapolitik, li byen, byen enportan dan en sosyete. Parski le bi de lapolitik, se organiz nou viv ansanm. Le bi de lapolitik, se pas bann lalwa, se gouvern en pei pour nou mye viv ansanm dan en sosyete. Li esansyel. Me dan lapolitik, se ki enportan, se ki nou bezwen touzour vey sur le bien commun. Nou pa fer lapolitik pour en lavantaz personnel, en lavantaz nou group, nou fanmir. Nou fer lapolitik pour le bien commun, pour fer nou sosyete avanse an term de solidarite, an term de zistis sosyal, an term de fraternite. Alor, mon remersye zot donn mwan loportinite partaz kelke pwen. E tou sa bann pwen la, mon fin partaz sa dan lalet pastoral ki mon fin ekrir, e dont le titre c'est Artisan de paix. Donk, se dan set let pastoral ki le tit se Artisan de paix. Alor, antan ke evek, mon lans en apel a tou bann krwayan, osi a bann enkrwayan, a tou bann sitwayen, tou se ki annan bann konviksyon diferan, annou viv nou kanpanny elektoral dan lape. Savedir lape, se pa dir ki pa ganny lopinyon diferan. Sa ve pa dir pa ganny konfrontasyon. Me lape, se respekte lot diferan de nou. Li ganny drwa diferan de mwan, mon bezwen respekte li konm li bezwen respekte mwan. E se sela, dan sa lespri la, ki mon swete ki lakanpanny kontinyen, ki nou viv leleksyon, epi ki nou akey le rezilta ki pou eksprim le vœu de la majorité du peuple des Seychelles. Voilà, mersi bokou pour zot atansyon e mersi de m'avoir invité à prendre la parole ce matin. Sa ti mesaz Monsenyer Alain Harel. E zisteman, nou pou antre dan topik konversasyon an direk la dan stidyo avek mwan ozordi bomaten ki'n zwenn mwan, parey mon ti'n dir, se ACP Antoine Desnousse ki'n zwenn mwan pour nou koz lo eleksyon ki pe al fer Sesel sa enn wikenn. ACP, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Tre byen, mersi, mon kapab dir. Byen fer wikenn? Well, byen en pe wikenn la. Toultan ou angaze avek travay, ou bezwen toultan fer on standby, si ou le. Selman, ase byen. Ase byen, ziska semenn prosenn, keksoz ava diminye, tansyon a diminye en pe? Mon pa panse, akoz ou konnen eleksyon wikenn prosenn e sa ki gannyen, pandan serten laviktwar, e pandan bann zafer ki nou pou bezwen toultan en pti pe top of the game, si ou le. Me avek bann letan ki vini, nou ava rekiper en pti pe. Pti a pti. E zisteman, avan nou al dan topik konversasyon, mon anvi felisit zot ozordi, yer ti lazournen lapolis. Yes. Nou, lekip Bonzour Sesel, nou dir zot felisitasyon, bonn fet. Mon konnen zot pa'n tro amize akoz mannyer sitiasyon i ete an se moman. Yeah, e mon ti ava dir tou zofisye lapolis bonn fet lapolis, yeah, ou konnen, sa lannen nou pa'n kapab fer nanryen akoz nou angaze. E travay pas par la otour. Lapolis i annan en rol pour zwe dan tou sa bann aktivite, tou sa bann ki pe arive. Lord ek lape, se nou ki bezwen mentenir. Alor nou pa kapab kit lord ek lape en kote ale al amize. Me nou a get lannen prosenn, e komisyoner ti anvoy en pti mesaz pour tou zofisye, in fact. En pti keksoz touzour, e mon kontan ou dir sa bout lord ek lape fodre ganny mentenir. Annou konmans nou konversasyon avek sa. Lord ek lape ganny mentenir dan sa enn eleksyon ki pe al fer sa enn wikenn, Msye Desnousse, nou konnen toultan dan eleksyon, i annan prezans lapolis dan tou stasyon vote, san leksepsyon, i annan prezans lapolis. Ozordi bomaten, se sa ki nou pou fer, nou pou fer ou, konman en voter ki pou desann, fer ou konpran akoz prezans lapolis, rol lapolis dan bann stasyon vote, Msye Desnousse. Ou konnen, lapolis son manda, se mentenir lord avek lape. E i pa en keksoz ki nouvo dan bann eleksyon. Mon'n travay avek bokou eleksyon. E se enn osi ki la, nou prezans i pou la. Nou pou annan dimoun, nou pou annan nou prezans pour nou fer sir ki an deor stasyon vote i kalm, napa okenn dezord ki annan. E osi anndan. Bokou dimoun i vwar prezans en zofisye lapolis anndan. E son rol anndan se en pti rol en pti pe bokou, bokou difisil pour sa zofisye ki la. Primordyal, nou dir. Primordyal, si ou le, se sa ballot box officer. Li ki responsab sa ballot box ki anndan. E son rol se depi bomaten la, i pran sa, i ale ziska ler i fini konte, i tourn avek, met anba kot biro eleksyon, la ki son louvraz i fini. Me anmenmtan, i annan bann pti relief, bann keksoz ki annan. Msye Desnousse, annou dan sa prosedir, depi ler i pran sa ballot box dan kot komisyon eleksyon i al avek la. Bon, ler i pran sa, sirman bann bwat vote, tou bann zafer, i mont avek anba eskort lapolis. Mon krwar i enportan pour mwan, ankor enn fwa, fer resorti ki eskort lapolis non pa lezot escort. Bokou dimoun pe panse ki rol militer dan eleksyon ek lapolis, i annan ki pe dir lapolis pou fer isi, non. Tou escort ki pe annan, armed escort, se zofisye lapolis. E sa dimoun i pran son bwat, tou sa bann zafer, bann zofisye eleksyon, zot al dan zot polling station. E la ankor, mon krwar dimoun i bezwen ganny konpran. En polling station i ganny designate dan Official Gazette as a police station, non pa de laklas, non pa trwa laklas, me lekol, lekol Anse Etoile, ki'n ganny designate konman en police station, non pa de trwa laklas. E la i mont dan son polling station laba, i fer, zot fer sir ansanm avek zofisye eleksyon. E en lenstans se ki sa electoral officer i responsab son biro, son stasyon vote. E li kapab dir sa lapolis ki annan pou fer. E li sa zofisye i bezwen fer sir ki sa bwat vote pa sorti anba son regar, si oule. Son lizye lo la. Son lizye bezwen reste lo la. E ler i plen, lalwa i fer kler, ler bwat i plen, lapolis pa en politisyen. Bann dimoun ki la, bann party agents, political, bann reprezantan kandida, i fer sir i seal sa bwat, me i met li dan en landrwa kot sa zofisye i still kapab pe vwar kote sa bwat i ete. E son louvraz i konmans depi la. Ziska ler i fini, i desann avek son bwat vote. Me par kont, i imen, i pou bezwen ganny bann relief pou li al dan toilet. Ti relief ki pou gannyen. I annan bann ti relief. Me sa ankor enn fwa, i ganny fer avek, nou bezwen enform sa electoral officer. Konnen, i bann moman la kot electoral officer i donn lord en kou zofisye lapolis. Wi. OK? Se bann lenstans. Ki lapolis i ganny lord. Lapolis i ganny lord en kou avek electoral officer, non pa avek komisyoner, ouswa bann lezot senior officers. Akoz sa stasyon vote i anba responsabilite sa electoral officer. E sa zofisye ki annan fer son louvraz ki annan pou li fer, e deor nou, bann ki lo patrol deor, i fer sir ki tou dimoun, napa dezord ki ganny kree. Me en keksoz ki enportan, Carol, se, si en dimoun i fer dezord dan laliny, sa electoral officer i dir nou tir li, avan ler nou al ek li nou bezwen fer sir ki i kas son vot. Konnen son drwa vote i primordyal. Si fodre al avek li, apre retourn ek li, sa i ava depan lo sa zofisye, ki kalite dezord ki i pe fer. E selman letan i pe fer son konfrontasyon, son dezord ki i pe fer, si dan laliny ankor en pe deryer, zot, parey ou'n dir, zot pou bezwen les li kas son vot. Eski zot pou tir li la pou fer li kas son vot avek nou, me i pou esper son tour? Non, si i pe kree dezord, sa electoral officer i dir ek nou, be sa dimoun fodre sorti dan laliny, i pe kree dezord, nou pou tir li. E nou kapab annan diskisyon avek sa electoral officer. Si i dir ek nou, bon, OK, be, fer li pase pou li kas son vot, i pou kas son vot, me si fodre ganny arete, i pou ganny arete. Non pa kas son vot, apre li al deor, i pou al kot li. Si i pe kree dezord ki nou santi i pe koz en brèch de lape, kot i pe met tou sa bann dimoun ki la an danze, whatever, sirman arestasyon, si fodre ganny fer, i pou ganny fer. E la i pou annan ankor zofisye lapolis. So, nou annan en rol ki konmans depi eleksyon i konmanse, depi kot biro, tou bann bor, bann materyo i mont avek, ziska ler sa stasyon vote i fermen. Ke ler lapolis i sorti. Me ankor enn fwa, tou sa bann demars avek bann bwat vote i ganny fer anba escort lapolis. E letan i fini, si i annan trwa, kat bwat, tousala i anba son lizye, i pe tournen anba escort kot komisyon. Anba escort kot komisyon. E i annan bann kestyon pli boner ki ti'n vini, mon osi, mon ti'n note, konsernan nou pe koz konfrontasyon. Zisteman, Msye Desnousse ozordi bomaten, zis pour nou rapel bann voter ki pe desann sa wikenn, ki zot drwa letan zot ariv en stasyon vote, e ler zot fini vote, ki zot pe fer? Bon, mon krwar i enportan pour dir dimoun, i bezwen konpran pour dir ler ou pe vin vote, i ou devwar anba Konstitisyon. Ou pa vin solisit okenn fer kanpanny. OK? La, dan laliny vote, ou pe vin sant okenn slogan politik, bann keksoz koumsa, ki kapab koz dezord, akoz i annan plizyer dimoun avek diferan lopinyon dan laliny la, napa zis ou. E i annan serten kouler lenz osi ki ou pa vin avek bann triko, bann slogan politik, sirman nou pa pou les ou antre la. E ler ou fini kas ou vot, dimoun pa devret reste kot stasyon vote. Nou pou fer ou ale. Akoz ler ou fini kas ou vot, se sorti al kot ou esper rezilta. pa bezwen linger, reste la bor stasyon vote akoz ou pa devret pe la. Dimoun ki devret la kot stasyon vote, sa ki pe travay e sa ki pe vin vote. E sa i pou osi aplik pour bann agent. Bann agent ki pe travay dan stasyon vote, ki zot ganny leve, zot ariv deor, zot bezwen kit landrwa ale. Pa reste la. OK, mon krwar i kler ki i annan 100 meters perimeter ki nou pa vin solisit vot. E si lapolis, within sa 100 meters, la, i annan pour fer avek sa electoral officer ki i ganny lenformasyon, i dir ek nou ki li sa kontan fer. Me la i sot 100 meters, napa electoral officer. La si lapolis i santi, la lapolis pou pran. Si nou santi pour dir, be la, sa dimoun devret ganny deal avek, nou pou fer li. La napa pou rod sa EO dan biro eleksyon, dan polling station, non. Akoz an deor sa 100 met, la i vin pour nou. An gro, si ou le, nou le ki tou keksoz pandan sa wikenn i deroul dan lord ek lape. Tou dimoun i annan son lopinyon, se letan ki ou manifeste ou lopinyon, se ler ou pe al cast ou vot. E i ou devwar. OK, ler ou fini cast ou vot, sorti, antre kot ou. Annou reste lo sa zafer sorti ale letan ou fini cast ou vot. Msye Desnousse, i annan bann groupman ki ganny fer, en. Be it anndan sa 100 met oubyen par deryer sa 100 met, i annan bann groupman ki fer pour zisteman pour entimid en pe bann lezot voter ki pe pase, ki pe al vote, me bann ki'n sorti vote. Annou met en pti pe plis lanfaz lo sa bann groupman ki fer, akoz zot pa pe al se zot, sa bann dimoun, i annan ki pa al se zot zisteman. Zot fer bann pti groupman. Ou konnen, other than sa bann officers ki pou la kot polling station, lapolis pou annan bann patrol. Nou pran ankor, nou mobiliz tou nou bann zofisye. E la mon ti a profite pour dir tou bann zofisye ki pou pe travay, mersi bokou. Pran kont pour dir nou kas nou shift apartir ozordi. Trwa shift system, en dimoun i fini travay bomaten, i dormi ozordi, poz demen, vin travay merkredi. I fatige. Mon ti a kontan remersi tou bann zofisye lapolis, nou tou ki pe travay, ki pou pe travay osi pandan sa wikenn, ki Bondye donn zot kouraz, ki nou nobou sirmont sa travay. Me ler en dimoun i pe groupe an deor, sa dimoun ki lo patrol, sirman i la. E nou annan en group dimoun osi ki fer lanket dan tou bann lensidan ki pou annan pour fer avek eleksyon. E sa voyaz nou pou fer isi, si i annan bezwen pour met en dimoun ankour pour okenn lofans kont eleksyon, he will be brought to court. Nou pa pou kapab kontinyen pran sa bann zafer, pran li met laba apre fini avek, non. E sa voyaz komisyoner in fer kler, in dir ki nou, si i annan en dimoun ki kas lalwa, i pou bezwen ganny anmenn ankour. Okenn dimoun ki deside pour li groupe an deor sa, pour li solisit vot, bann zafer, nou dir sa va dir zot plito non, pa fer li akoz nou pa pou les sa arive. Nou annan patrol antye, Mahé, Praslin, La Digue, ki pou fer sir ki tou keksoz i ganny deroule dan lord avek lape e napa okenn entimidasyon. OK? Tou dimoun i lib pour li sorti se li pour desann, pour li al vote. Me non pa i pou ganny entimide dan semen, ouswa i annan ki pe donn larzan, pe isi, non. Nou pa pou les sa arive otan ki posib. Ouswa dimoun ki pe al, i bezwen al vote avek lafreyer, akoz pa kapab ganny. Mon ti a profite la, bomaten, pour mon dir avek bann dimoun ki si zanmen i annan ki santi pour dir sa i pe arive ek li, zour i pe al kas son vot, Sanmdi ki vini, fer konnen lapolis. Akoz nou annan en JOC, OK, i annan bann nimero, se 28 80 27. Si ou annan okenn sitiasyon, dimoun i kapab call. Apre i annan 28 80 28. Or zot kapab call 28 80 00, zot koz avek Command Center. E Command Center i met zot kot dan JOC. La nou pou annan bann dimoun ki pou la. E JOC i pou anba komann komisyoner lapolis. Me pa neseserman komisyoner pou la, non. Me komisyoner, sa i anba son komann. E si i annan okenn sitiasyon ki nou santi nou bezwen ganny son entervansyon, ganny son lenstriksyon, la nou pou met devan li. Kapab telefonn, swa si la, me komisyoner pou toultan available. E mon dir tou dimoun ki napa nanryen pour zot per. Mon donn sa garanti ki otan ki posib, nou pou fer keksoz ki i deroul dan lord ek lape. Sesel i annan record pour fer eleksyon dan lord. Sa menm ler mon zwenn avek bann obzervater SADC ki zot in dir ek nou. OK, nou met devan zot ki nou plan, e zot in apresye, zot in aksepte plan ki lapolis i annan pour sa eleksyon. Msye, Madanm, Manmzel, vwala en pti pe konman en voter ki ou pe desann sa Sanmdi, ki ou devret pe fer pandan prezans lapolis. Msye Desnousse, konbyen lapolis, zofisye lapolis pou annan dan sak stasyon vote? Bon, i tou depan lo son grander. Grander. Legzanp Anse Etoile. Anse Etoile, ou annan ou kat zofisye avek sa bann bwat akoz i annan kat landrwa kot vot i ganny fer. Dan kote i annan enn, i pou annan enn andan, me deor nou pou annan. Ou konnen, nou'n cancel tou konze, e ankor enn fwa, nou bann zofisye depi Zanvye in travay an kantite. Ta konze pe ganny cancel. Kantite konze pe cancel, e beach soccer in pran, CJSOI, National Day, e ler nou fini la, nou annan regatta, nou annan Festival Kreol, i en pti pe kantite. E nou'n demann bokou de lapar nou bann zofisye, ou konnen, mon santi sa lafatig, e nou osi nou la avek zot. OK, napa ki zofisye pe travay ki nou, nou pa asiz kot nou. Non, i pa pou leka. Bann dimoun pou la. E zot pou la pour zot fer sir. Nou annan bann zofisye ki dedicated. OK? E sa bann letan koumsa, bann zofisye fer sir donn tou. E mon konnen pour dir zot pou donn tou. Nou'n vwar bann travay ki nou'n fer depi tou bann aktivite ki nou annan ziska la mentnan. Bann rallies ki nou annan, kot zofisye lapolis in la prezan. E mon garanti, mon konvenki, mon annan konfidans dan sa group zofisye, zofisye lapolis ki la, ki zot pou travay. E nou pou fer sir nou donn tou. Ki a lafen di zour, tou dimoun i vin en winner. Napa okenn dezord ki annan. I pa sipoze annan dezord kot en stasyon vot, ou kas ou vot, ou ale. Sirman, ou kas ou vot, ou ale, e sa ki gannyen, ler rezilta i anonse, nou selebre osi dan lape, i pa bann letan kot sa ki perdi, swa sa ki, konnen, i pa bann letan kot pou nou al antre dan bann konfrontasyon ki pa neseser. Konpran? Nou tou. Annou, si nou pou amize, nou amiz byen. OK, bann ki pou selebre, selebre li dan lord avek lape. Me sirman, ankor enn fwa, lapolis pou prezan partou. I enportan note ki nou pou annan zofisye kekfwa ki pou ale, pou retournen son lannmen, akoz nou pe osi prevwar son aftermath. OK, nou pe prevwar son aftermath, bann keksoz ki kapab annan dan tou distrik pour nou met zofisye lapolis la, prezan, pour nou ankor enn fwa ensure ki tou keksoz i deroul byen. An dot mo, nou pe dir ziska ler rezilta i ganny anonse? Rezilta i ganny anonse, apre rezilta i ganny anonse, OK, i kapab annan serten selebrasyon. Sirman i pou annan, sa ki gannyen i pou annan. Dan distrik, si en kandida in ganny elekte, ou pou ekspekte i pou annan selebrasyon. OK? Me la nou pou bezwen kontinyelman kit nou bann zofisye. E zofisye lapolis pa pou stand down without instructions from the Commissioner of Police. Me, Msye Desnousse, in ganny dir pour dir sa Sanmdi, zour prensipal, in ganny deklare konman en konze piblik, zisteman pour dimoun al egzers zot drwa pour zot al vote. Annou koz kot lalkol i konsernen. Pour bann dimoun ki pe al vote, eski en dimoun i kapab vini, in konsonm son lalkol, in vini, in vote, ouswa letan i fini vote, i al konsonm son lalkol, ki mannyer i pe deroule kot lapolis la, ki prosedir? Sa semenn Komisyoner a fer sorti son enstriksyon, sirman, lo lavant lalkol. E mon konnen Compol pou fer sir ki sa lalkol pa pe ganny vann. Parey toultan dan bann eleksyon, lalkol pa ganny vann avan eleksyon i ganny fer, ziska apre ki rezilta i anonse. E ler sa i arive, nou tou nou konnen, dan bann bar piblik, i pa pou kapab vann lalkol. Alor, i pou bezwen fermen. Lotel i pou bezwen vann lalkol sirman avek son in-house guest. Non pa sa bann ki vin an deor. E magazen pa pou kapab vann lalkol. Akoz i serye sa enn la. I annan fine ki vin avek. Si ler lenstriksyon in ganny donnen, lord in ganny donnen, Komisyoner in fer sorti son lenstriksyon, napa lalkol devret ganny vann, okenn magazen ganny vwar pe vann lalkol, i pou dan problenm, e set fwa si son license pou kapab ale. Alor, mon ti ava demann tou dimoun, evite vin fer zot devwar sivik anba lenfliyans lalkol. Akoz lalkol i kapab fer dezord. E nou pa pou les sa arive. E bann boutikye osi, si ou le vann de ponmdeter, ou le vann 2 kilo zonnyon, vann ou ponmdeter avek ou zonnyon. Me pa vann lalkol. Pa fer pas en kann. Pa fer pas en kann labyer, swa enn sa bann pti zafer ki zot dir. OK, non. Akoz enn, ou kapab perdi ou license. Alor, once ki Komisyoner fer sorti son lord sa semenn, ki very soon la, mon konnen, pandan demen, apre demen, i ava tire. Ou pa konnen kan ki pou fer. Sa ve dir ou pa kapab pronons lo la, mon pa kapab pronons lo la, non, fodre Komisyoner Lapolis li ki fer son, sirman, definitivman sa semenn ki la, Komisyoner a fer sorti son lenstriksyon, son desizyon, ansanm avek licensing lo lavant lalkol pour eleksyon. Mon konnen, this week la i pou fer. Eski sa i aplik pour bann lakanmiz baka, kalou, bann lezot keksoz kot... Tou. Dan sa? Tou. Ler i koz lalkol, i koz across the board. Partou. Akoz sa bann zafer, zot napa license zot. E si i annan dimoun osi ki pe vann parey nou dir bann black market, si nou konnen, i en pti pe, nou pou pran aksyon. Se sa ki nou war bann patrol. Patrol pou kontinyen. Ou konnen, menm si nou pran bann dimoun kot biro eleksyon, stasyon lapolis i reste ouver li. Patrol lo stasyon i pou kontinyelman annan li osi. Son daily routine, sa. Son daily routine. Nou pou kontinyelman travay, nou. Se sa ki ou vwar ki nou bann zofisye pran bann kantite travay. Konnen ou pe travay depi 2 er bomaten avek, i pa fasil. E zot pou dan kominote. E mon ti a swete dir tou dimoun, nenport ki dimoun ki konnen i annan okenn landrwa ki pe vann lalkol pandan sa zour, pa ezite fer nou konnen. E nou pou tre, tre strik lo la. I annan en kestyon ki'n demande lo bann geto. I pa pou ganny eparnye osi. Si nou santi annan okenn, konnen, eleksyon pa donn dimoun en laport ouver pour li profit ladan. Profit ladan pour li angaze dan son bann zafer ilegal ki i fer. Non. I pa donn ou en laport ouver sa. Ou zafer ilegal i reste ilegal. Napa en lenstans ki eleksyon i dir, be non, akoz eleksyon la ozordi, alors ou kapab kontinyen vann ou bann zafer ki ou vann. Ou drog ki ou vann, non. Pa drwa ki dir sa. Ou pou ganny arete si zanmen. Non, sirman. Sirman pou ganny arete. Ser madanm, manmzel, ozordi bomaten nou pe koz avek ACP Antoine Desnousse, kot nou pe koz zot bann do's and don'ts, kot stasyon vote, e ki keksoz ki ou pe devret pe fer konman en voter. Nou pou kontinyen sa konversasyon apre, e la pour le moman nou pral pran en pti poz komersyal. E vwala, kot nou repran dan nou topik konversasyon, nou kontinyen sa konversasyon ozordi avek ACP Desnousse. E ACP Desnousse, mon aprann pour dir zour prensipal li menm Sanmdi, i pou annan serten semen ki pou fermen. Wi, mon krwar i enportan ki nou pran not ki semen devan biro eleksyon, semen Mont Fleuri, i pou fermen depi Lesanti roundabout ziska roundabout ki mont Forêt Noire. E la i pou fermen depi, let's say, apartir minwi onwards. I pa en landrwa ki pa pou ganny ouver ditou. E okenn dimoun ki ti krwar i pou le ganny akse dan zanmen rant la, sirtou kot biro ledikasyon, lot, non. I pa pou kapab akoz sa landrwa pe ganny, pour rezon sekirite, nou bezwen kit li fermen. Me nou pou annan nou en blokaz kot lopital, blokaz konplet kot lopital. Akoz nou konnen i annan dimoun ki reste Hermitage. From Lesanti, ava annan zofisye ki ava kontrole pour dimoun nou ariv lopital. Me sa semen, si i annan okenn emergencies, en legzanp, lanbilans, fire service, nou pou bezwen ouver pour lespas, akoz nou pa kapab dir lanbilans ki bezwen sov en lavi, fer letour anba, non. Nou pou lespase. E siporter ki pe desann, nou konnen i annan siporter ki pou desann, silvouple, swiv konsiny lapolis. Sa zour swar, ouswa son granmaten, swiv konsiny lapolis akoz nou pou annan serten limitasyon dimoun kot biro vote. E nou ava annan bann baraz ki ava ganny mete, kot dimoun i pou konnen kote zot pou ete. Konnen nou ti vwar bokou dimoun ti konport zot, bann dimoun ki ti desann pour Nomination Day. Petet nou pe ekspekte avek rezilta eleksyon i pou kapab annan plis. Me zis swiv konsiny lapolis pour nou evite annan okenn problenm. Akoz sekirite tou dimoun i enportan. E sa semen i ava ganny ouver ler nou santi pour dir be la in klersi. E si i annan okenn lezot landrwa ki nou santi pour dir i annan groupman siporter, apre lanons rezilta, ankor enn fwa nou pou bezwen fermen. OK, kot i annan bann groupman, si nou annan groupman Independence Avenue, nou pou bezwen fermen. Kot nou santi i annan bann groupman dimoun ki pe selebre, nou pa oule al anpes dimoun selebre laviktwar, sa ki'n ganny, son kandida in gannyen, or whatever. Me zot bezwen fer li dan en pti pe an ord. I pran en serten letan ki nou bezwen dir, be eskize, nou pou bezwen ouver semen. Zot pou bezwen sorti. Konnen, be, tout an prenan kont pour dir lavil Victoria i bezwen kontinyen bouze. I annan dimoun ki bezwen kontinyen mouvmante. Akoz mon pa pran par dan ou aktivite, e ou aktivite pa kapab enpakte lo mon mouvman. OK? Me ankor enn fwa, i pou annan zofisye lapolis la pour nou fer sir ki keksoz i deroul dan lape, dan lord, lape, dan lord, avek lape, ki napa okenn problenm. Nou pa pou kapab blok tou semen. Si nou blok tou semen, lavil i vin dan standstill, ki nou pa oule sa arive, me nou pou bezwen annan kontrol lo bann landrwa. Me semen Mont Fleuri devan biro eleksyon depi roundabout Forêt Noire, La bann dimoun pran kont ki bis piblik pou fer letour par Bois de Rose. Zot a monte, sa ki pe al Belvédère, ki pe al Forêt Noire, i a mont semen Rivière Jumeau, i a pran son larout, swa Forêt Noire, swa an montan, i ava ale. Savedir nou pou fer en aranzman pour nou annan sa siding, parey nou ti fer nomination day siding avan International School, ki dimoun i kapab debout la, pour zot esper zot bis ki pe monte, pour al lo sid, pour al Belvédère, bann landrwa. Annou reste lo sa semen Mont Fleuri ki pou fermen konpletman. Msye Desnousse, be zour eleksyon li menm, bann dimoun ki pe al vote kot lekol. Zot pou kapab pase. Ok, bann ki pou vin, bann ki pe vin dan transpor, zot pa pou kapab pase, me zot pou bezwen. Ou konnen, i annan parking ler ou desann Forêt Noire. Zot kapab park, pour zot monte pour ale. Nou pa kapab kit en semen ouver dan sa bann lenstans. Nou konnen zot bezwen al vote. Me tousala i ava depandan lo sitiasyon. Mon pa krwar pour dir mon bann zofisye pour dir, bon, ok, si en dimoun aze ki pa kapab marse, pa pou les li traverse. Ok? Nou ava annan kontrol, ok? Me i pou fermen pour sa dirasyon. Me si en dimoun ki pe al vote pa kapab marse, sirman, nou pou bezwen annan serten leksepsyon. Apre, bann dimoun ki senpleman, ki bann dimoun i anmenn bann lezot dimoun, parey bann dimoun ki dan wheelchair, bann dimoun ki annan en dezabilite ki pe vote. Nou pou sirman les traverse, ki ou ale, ou al kas ou vot, apre ou sorti, ou ale. I annan bann dimoun ki pe dir pour dir, be, dernyen eleksyon, ti napa okenn semen ki ti fermen akoz la ki zot bezwen ferm semen. Petet dimoun pa realize, biro eleksyon ti kot Orion Mall. E nou ti fermen sa semen laba. Palm Street ti fermen, serten bout ki nou dir Laveni Konstitisyon, ti ankor 5 Zen sa letan, ti fermen. Vwala, en pti pe, bann dimoun, mon konnen zot tre atantif, i annan bokou, bokou teks ki pe vini ozordi bomaten. Wi, pour ou ki'n fek zwenn nou, stasyon vote, wi, i ouver 7 er, Msye Desnousse. 7 er bomaten ziska 7 er diswar. 7 er bomaten ziska 7 er. Ou annan en zournen antye, savedir, pour ou kapab al fer ou devwar. I annan bann dimoun ki pe dir, i dir, bonzour, ACP, bonn fet lapolis. I annan dimoun ki pe dir zot, i dir, mon zis oule dir mersi bann lapolis ki zot pe donn tou pour tou pour sa enn eleksyon, e bann keksoz ki zot in fer byen oparavan, pour fer sir ki sa eleksyon i al byen, akoz zot wikenn i pou vreman plen avek bokou tansyon, en eleksyon ek osi avek eleksyon e osi apre eleksyon. Mersi bokou, espesyalman bann ki pe al travay dan stasyon vote. E i annan osi bann konpliman osi ankor, Msye Desnousse, ki bann dimoun, nou bann telespektater ozordi, ki pe dir mersi lapolis ki la, akoz fodre zot la, i dir sa, en, fodre zot la dan stasyon vote. Nou konnen i annan bann pti keksoz lo la. Apre, i annan enn ki dir mwan, si mon pe anvi al en piknik, eski mon pou kapab al bwar mon lalkol? Msye Desnousse, zour eleksyon, nou konnen in deklar en konze piblik, li in fini kas son vot, i pe anvi al en piknik avek son lalkol. Well, ou al ou piknik, lalkol i dir pa vann. Ok, me ou al ou piknik, me still ou bezwen fer keksoz de fason, non, non, nou konnen dimoun, ler Nwel lannen i arive, dimoun i aste lalkol boner li, akoz i pa anvi leve le 25 Desanm pour li desann magazen, ouswa le 1er Zanvye pour li al magazen pour li al rod son bwar, i rod boner. Nou konnen dimoun i pou rod zot bwar boner. Nou pa anvi enpakte lo okenn mouvman dimoun, me selman zis pran kont pour dir, si ou pe bwar ou lalkol, napa okenn dezord ki pe ganny arive. Ok? Komisyoner pe fer sir ki lenstriksyon se ou pa vann lalkol. Otan ki posib ou pa vann. E parler i difisil pour nou pou anpes en dimoun servi lalkol. Me si i annan son piknik Sanmdi. Ok, me selman zis pran kont pour dir, si en piknik ki pe ganny fer dan zalantour en stasyon vote, ou pa pou kapab. Pa pou kapab, non, ou sa, me lanmizik, bann zafer, i pou bezwen en pti pe, en pti pe pli lwen. En pti pe pli lwen. En legzanp, lekol Au Cap, avek Lans, ki, zis pour nou pran en legzanp, ozordi bomaten. Yeah, yeah. En landrwa ki vreman frekante, sa Lans la. Me selman nou konnen, tou bann eleksyon i montre nou pour dir Seselwa, plizoumwen, byen rar ou tann, ou war dimoun ki pe al lo Lans pandan eleksyon. Bokou dimoun i kontan kas zot vot, apre retourn lakour. Konnen i en pti pe tense pandan sa bann letan, pe espere ki pou arive. E la, nou ava fer sir ki tou keksoz i deroul byen. E Msye Desnousse, mon anvi ou enn fwa pour tou, annou met en leklersisman lo sa zafer militer ek lapolis, ki militer pe fer rol lapolis zour eleksyon, zot pou la. Pour enn fwa pour tou, annou met en, koman dir, senm lalimyer, met en leklersisman lo sa size. Ou konnen, nou annan de dimoun dan sa pei, enn ki ansarz militer, sef Lafors Defans, apre komisyoner lapolis. Tou le de dimoun i de dimoun ki dan tou zot lasazes, dan tou, zot konnen ki rol militer, CDF i konnen ki rol militer, e komisyoner i konnen ki rol lapolis. Komisyoner i konnen pa pou bezwen al solisit militer pour vin travay avek lapolis. Non. Militer i pou desann, i pou al vote. Menm pour zot kas zot vot, zot pe desann an sivil parey i fer toultan. Mon krwar bokou dimoun pou vwar pour dir militer i al kas son vot, i desann an sivil, i pa met son iniform pour al ladan. Pou napa zofisye militer avek lapolis pandan sa eleksyon. Nou napa en store ki iniform in fini koud, ki nou pou dir, nou pou donn sa bann iniform zofisye militer pour desann, non. Nou iniform i pa ready made, non. Ou al laba kot sa modis, ou a pran mezir, i koud ou iniform. OK? Zofisye militer, i fini kas son vot, i al kot i devret ale dan son barak. Ou konnen, pran kont ki biro eleksyon pe servi IDC, Air Seychelles, avyon pour al lo zil. Me ti kapab demann militer led pour ed nou o avyon. Non. Coast Guard pa pe ganny servi pour anmenn okenn keksoz ki annan pour fer avek eleksyon. OK? Lapolis ki pou pe travay zour eleksyon, pou napa zofisye militer avek lapolis dan okenn patrol. Okenn stasyon vote. Okenn stasyon vote pou napa. Tou sa bann dimoun ki pou dan stasyon vote se zofisye lapolis, semiz blan, konnson ble, OK, visible policing officers. Nou pou annan bann dimoun dan iniform kaki. Sa nou bann dimoun kot response unit, they are police officers, menm si i annan zarm, zot pa zofisye militer. Tou dimoun ki pou la, si i annan dimoun ki pou an sivil, i pou ankor enn fwa zofisye lapolis, non pa zofisye militer. Militer pa pe antre. Mon pa konnen kote sa i sorti ki bokou dimoun i krwar ki militer pou patrol avek lapolis, non. Non. E mwan mon dir ek dimoun pour dir, mon sa dimoun ki pe travay tre pre, ki'n ganny demande par Komisyoner Lapolis pour travay tre pre avek biro eleksyon, nou pe fer nou plan. E nou plan ki nou pe fer, nou prezant devan egzekitif lapolis, se zofisye lapolis, napa zofisye militer. Mon krwar ti a bon dimoun i tir sa persepsyon ki militer pou la. CDF Rosette pa pou zanmen les militer vin travay avek lapolis pandan letan eleksyon. Komisyoner Barbe pa pou zanmen les nou al demann lasistans avek militer pandan sa eleksyon. I pa pou arive sa. I pa pou arive, e ankor enn fwa mon repete tou dimoun, pou ganny li tre kler, pou napa militer avek lapolis. All the officers ki pou pe travay pour sa eleksyon depi Zedi ziska i fini will be police officers, not military officers. La, nou met leklersisman ozordi bomaten, enn fwa pour tou, pour ou ki annan doutans, pour ou ki pe, parey nou dir, bann persepsyon ki annan la deor. Vwala, from ACP Desnousse ozordi bomaten, pou napa okenn prezans militer dan okenn stasyon vote. Msye Desnousse, pli boner, nou'n koz slogan. Nou konnen i annan plizyer parti politik pour sa enn eleksyon ki'n anrezistre, e tou sa parti politik i annan zot kouler ki zot in swazir avek zot moto, byensir. Me selman ler nou pou regarde ozordi zour, bann dimoun ki pe vin vote, i pa pe fer par ekspre, kekfwa i son lenz en kouler, i met son kouler zonn, i met son kouler blan, bann keksoz koumsa, i pa vedir ki i pe afilye li avek en parti politik letan i pe vin vote. Bon, stasyon vote i anba kontrol Common Electoral Officer. Li ki pou pran serten desizyon si i santi pour dir be sa dimoun i dan en triko ki annan slogan politik, alor retir li. Parey mon'n dir, i sel lenstans kot en zofisye lapolis ki la, i pran lenstriksyon avek en electoral officer. Akoz si li santi pour dir be sa dimoun pa devret la, alor i pou bezwen ale al sanz sa, i pou son desizyon, e nou, nou travay avek son gidans, si oule. OK, akoz li kapab dir ou be non, sa i dan triko rouz, alor non, i pa pou kapab ganny akse, ale al sanze apre retournen. Sa i pou son travay, e si i dir nou bouz sa dimoun, OK, sa dimoun i ava al sanze, me i pou bezwen retournen pour li vin kas son vot. I pa pou kapab dir sa dimoun pa vote, i pou bezwen retournen. Me tou sa ki annan pour fer avek vot li menm, i pou reste responsabilite sa electoral officer. Petet mon sa profite osi pour dir avek tou bann dimoun ki annan bann billboards ki within 100 meters radius avek bann polling stations, pour konmans mazinen pour tire. Akoz Land Transport pou fer neseser. Akoz nou pe antre dan cooling off period, nou pe antre la. OK? By Vandredi, sirman fodre sa bann bord i ganny tire. Savedir ki tou landrwa, obor bann stasyon vote pou bezwen reste prop san okenn politik. So, eleksyon i pa devret ganny gete avek bann keksoz ki pli politize. Wi, ou pe vot pour bann dimoun, me tou bann billboards, bann keksoz i pou bezwen ganny retire ki pre avek bann stasyon vote. E pour ou ki pe demande ki nimero, Msye Desnousse in dir, i annan 428 80 27, 428 80 28, ki sa i bann nimero ki ou kapab call direk si okenn keksoz i arive kot stasyon vote, letan ou pe vin vote, si ou dan laliny, ou santi ou pe ganny entimide, ou pe ganny sikannen lo semen kot ou pase, sa de nimero ki ou kapab ganny akse avek, 428 80 27, 428 80 28, i sa de nimero. 428 80 00 tou. 428 80 00 osi, ou kapab call pour zis pas ou konplent avek sa dimoun ki anmas telefonn, e la zot ava pran li. I annan dimoun osi ki'n text, ki'n dir, bonzour, mon pe regarde kot stasyon vote, ki prosedir pour dimoun ki ansent, oubyen bann ki pa pe kapab debout lontan dan laliny. Mon pa konnen, Msye Desnousse. Sa i pou depan sirman, sa electoral officer i pou fer isi, i annan bann fason ki pou bezwen fer, akoz tou bann eleksyon ki mon'n travay avek, nou vwar pour dir bann dimoun i pase. Zot pa reste bokou letan la, zot pase. Me ankor enn fwa, mon krwar ti a bon ki nou fer kler ki i annan bokou dimoun ki ganny anmennen par bann lezot dimoun pour vin vote. Apre ler i fini vote, zot reste la. Tarde, sirtou bann dimoun ki pa tro kapab marse. Wi. Sa i enportan ki tou dimoun ki pe anmenn son pros ouswa en dimoun pour vin vote, esper li fini vote. Apre pour pran li, pour al avek. Akoz ler i fini vote, i pa sipoze pe reste la kot stasyon vote i ete. Savedir tou bann dimoun, i annan ki kit la, zot ale, i pa vin sers ditou. En dimoun i stranded la, ki i pa byen, nou'n vwar dan bann plizyer bann eleksyon oparavan. Me bann dimoun ki anmenn bann dimoun la, pa kit zot. Akoz apre zofisye lapolis i war li burden akoz fer kontak pour nou bout sa dimoun la pour fer li retournen. Ou anmennen zis kapab retourn avek ou dimoun. Msye Desnousse, pour terminen, mon pou donn ou dernyen laparol, mesaz kle pour sa prosen eleksyon, konman ou avek ou lekip ki pou travay, annou dir depi Zedi, en sel tre, ziska apre eleksyon. Bon, mon krwar en keksoz mon ti a kontan dir avek dimoun, i annan en pwen ki fer ki mon mazinen la. Bokou dimoun i pou servi servis lasante pandan weekend, sirtou kot casualty. Silvouple, servi sa servis byen. Sa nurse avek sa dokter ki kot casualty, zot pe travay zot osi. Pa al laba pour al kree dezord. Pa al fer ki sa bann dimoun i travay avek anba presyon. Akoz sa weekend ki la nou pou fer sir ki casualty osi i pou antre anba proteksyon lapolis. Lapolis. Akoz tro bokou pe pase laba kot sa bann dokter, sa bann nurses i ganny abize. OK, si nou santi nou pa abiz sa bann dimoun, pa bezwen al laba. Konpran? Nou pe rod servis lasante, sa bann dimoun pe travay, se i konport nou ler nou ariv dan sa landrwa laba. Akoz i pa byen en ler pour en dokter pa kapab fer en travay anba presyon. En nurse pa kapab fer en travay anba presyon. So, annan respe pour casualty. Mon krwar la, sa i enportan ki tou dimoun i pran kont ki i annan en kantite bann dimoun ki fer en pti pe problenm laba kot sa landrwa ki mon pa krwar ki i normal, e nou pa pou les sa arive. Nou pou kontinyen en pti pe serye lo la. E mon ti a kontan ankor enn fwa, Carol, mersi, remersi tou mon bann zofisye. Tou zofisye lapolis ki pe travay, e nou dir mersi Komisyoner, Depite, lezot senior officers ki nou travay ansanm konman en lekip pour nou arive la ozordi annan en plan loperasyon ki lapolis pou kapab travay avek, e tou bann zofisye ki pou pe travay. Ou konnen, souvandfwa se sa bann dimoun laba ki deor. E zot ki nou bezwen fer sir get zot, remersi zot. Zot in fer en travay ki byen ziska prezan, e nou dir zot, ankor enn fwa, felisitasyon. E mon ti ava dir avek tou dimoun, desann, vin vote, apre fer zot devwar zot annan pour zot fer, apre retourn lakour. Me nou pa kapab bliye SBC ki'n fer sir ki zot zwenn avek nou pour nou pas bann mesaz ki annan pour pase, bann pour enform dimoun ki pou fer, ki pa pou fer, parey la bomaten. E tou bann keksoz. E mon ti ava dir tou dimoun, fer zot devwar dan lord avek lape. E lapolis pou la pou donn zot, pou fer sir ki zot pa ganny entimide, ki napa personn ki ganny bate, ki ganny pouse, ki ganny isi, ganny met laba. OK? Me bann ki pe panse pou vin fer dezord, silvouple, mazin en lot fason. Si ou le fer dezord, al back deryer bato, al fer dezord lo sel, pa la lwen zil, en pti pe retire. Me non pa vin fer dezord kot okenn stasyon vote. E la, mon ti a kontan osi dir ki, ler nou pe get sa letan, nou annan zofisye ki pou al lo zil, tou bann zil elwanye, zofisye lapolis i ale avek stasyon vote. E dir ou vwar ki lapolis i annan en rol tre mazer pou zwe ladan. E mon ti a kontan remersi tou bann dimoun kot biro eleksyon ki nou'n travay pandan trwa bann lannen tre pre avek zot pou sa eleksyon. E tou dimoun an zeneral. Kont lo nou sipor, e nou osi nou pou siport zot. E zot osi Seselwa, annan bon korperasyon avek lapolis, desann, al vote, e apre retourn se ou, e la ou ava atann rezilta. Msye Desnousse, mersi bokou pou fer letan pou vin zwenn mwan ozordi bomaten, travay la mon konnen. Me selman mon kontan mon'n ganny ou, en. Bon kouraz, bonn sans pou bann zour ki pe vini, ziska ler en pti pe apre eleksyon, mon mazinen. Wi, nou ava regarde, ou konnen, apre i annan festival kreol, i annan tou bann lot. Me sa nou ava en pti pe pli desann. I pou pli smooth. Yeah. Se sa ti nou topik konversasyon.